Ani bwskango phai sokphaikha khoroknwi Tiprasa rok, Akash Debbarma bai Jugal Debbarma, borok wngkha Khowai Champahawar ni. Tini borok oro bahai khe sokphaina nangkha, tamni sokphaina nangkha, abo kisa khwnai naisio. Norok tamo wngkha, bumtwi jwngjalo kwchai phaikha, tamo problem wngkha, tamo uansugwi tini omo hai khe jwngjalo kwlai, tini norok oro swk bahai khe sokphaikha, sai khwnala. Akash no problem nale puila. Chwla Akash Debbarma nini sinimung rwgradi ano swkang puila, nini para, nini borok, nini babuni bumung bo tamo, bahai khe nang. Ani bumung asuk gai sadi. Ani bumung khe Akash Debbarma, hwnkhe ani para hwnkhe Champahawar o, hwnkhe ani babani bumung khe Santosh Debbarma, ani baba khe thwi thangkha, hwnkhe ani ma tongo masa jatoi, bwrwi randi nogo, hwnkhe tei ani bai ma tongo, aswkno ani hwnkhe. Chwng o jaga gothona ma khe mo hai hwnkhe. Nini bai kaijak da? Kaijak, kaijak jano. Chwla nahajak. Sadi rok ya. Sadi rok ya, kota Bangalore kumui bo kam khai restaurant no. Hwnkhe ang bo kwrwi borok ba kam khaina hinwi ang baire phaikha. Hwnkhe a jaga kisa mane bui walai tini khe nai, nai, nai tongmani. Hwnkhe borok wala laiwi mane chwngno rogo buna hinwi riphikha, hwnkhe chwng kharkha ta a jagani. Khara hwnwi chwng tabuk khe darai phai malai phaikha oro. Bo jaga o? Abo Tamil Nadu o. Tamil Nadu ni bo jaga o? Abo mungkha jeswk maya bo o jaga Hollis company o. Bwswk jora pori khna? Ang dara madhyamik fail bono mane pora khe kwrwi kha mane pori maya ta se kaham khe. Bai khe matric jora sogwi sa? Lockdown phuru dara abo ani. Okay. Hwnkhe tamo problem wngkha jaga o? Mane chwngno borok buna rw hinkha, hwnkhe bwthar. Tamoni bagwi? Mane borok chini borokno mother chud hinbo do. Hwnkhe ang bo mane naisik tongo ta tamo wnglai ne. Hwnkhe nwng oro tamo khai naisik wng chwngmano. Hwnkhe ang sakha, norok walaima jaga chwngno naisingma mle, mane chwngma jaga mai chabai khe jaga o ta dara. Mane mai chai tongo ta, hwnkhe naisingma da nono samani bo sao, ta naising no ta si paisina sao. Hwnkhe o pore hwnkhe kunu wngliya hwnkhe mane borok saka tamo tei hinwi oro kudi pai hinwi. Hwnkhe chwng kutuma naikha hwnkhe abo khe borok chwng teibo kudiwi last o chwngno buna hinwi riphikha borok. Hwnkhe riphikma pore hwnkhe chini malik bo chwngno lori khe phaina phaiya hwnwi mane chwngno yang Bangalore phano thangwi kam rok khai tongo hinwi chwngno direct bus kai rw koto chwngno. Malik no bus kasari rw kha. Sabo khe bwtharnai hinsa norokno? O ang, o kuli rok. Kuli rok se ang bo. Tamil Nadu ni borok ya. Bo khe aro tei Tiprasa khorok bwswk tong? Chini Tiprasa aro tei 20-15 jon rok no da. Tabukbo tongkho? Ani dara bo tongo, yani yongni bwsla bo tongo, gan kakani bwsla bo tongo o jaga. Borok khe khariwi norok khe tamni khara nangkha? Chwng khai kwnwi mane o jaga mai chai tong do, hwnkhe borok bo khe kunu wngya hinwi borok mane kunu khaiya bono bono bukha, hwnkhe buphano o jaga borok mane o jaga borok mana khaiye je Tamil Nadu ni borok mane bong bo khe khana na da, borok kunu je khaima kwrwi no da twi ma tong hwnwi. Ate ni borok kha nwngnai takhe mane boni yango da. Kuli rok to Bihari rok? Kuli rok, college rok ni borok. O Tripura ni se? Mane norok Tripura ni kuli rok bai se bujagwi kharima phaikha? Bini sak khun bo tongo bujakma rok. Thu, aswk bai se Tripura ni kuli rok bai se Tripura baire thangwi bujagwi kharima. Borok khe tei baki Tiprasa rok tangwi tongsa? Borok bo ayang taxi room o bwlao chalo musuk bai ta tangna nukha. So, nini kok khnai bai kha, nini nwng bahai khe tamni bagwi tamni uansukgwi nwng phatar hasteo phaimani? Ang baire ma karon khe ang nogo ani baba je somoyo aswk wngphuru jaga jumi rent rijak, hwnkhe tei ration card bo rent rijak, nogo kunu kwrwi khe mane jotono twlang thang mane baba sompati twlang thangmai kha ta, abo hai khe mane jaga jumi bo kwrwi khe rent rok rijak mankhe ang abono mane surok da mano hwnwi ang baire phaimani kam khaina hwnwi. Aro beton bwswk man tongmani? A jaga 16,000 mano maso hwnkhe mai chama jaga 3,000 rina nango. Minus 3K, 13,000. Thik hai, aboni pore bwswk mas samung khlaikha? 1 mas 15 din rok khe. Matro, beton se maya hwnkhe? Ani mobile phalwi se aro ang phai phaio. Nwng khe bwswk phaima balokha? Ang phaimani kam phaikha sapta kaisa, hwnkhe phaimani to yo hapta ta. Nini sinimung rwla tisa ano? Ani bumung Jugal Debbarma. Para. Para. Aboni bumung Jugal. Para. Hwnkhe ta bosa mai le Khowai, Khowai Champua Aidongpur ta. Same para no? Ek jaga ni no song. So, nwng hwnkhe tamno uansugwi phatar hasteo phaimani do, bo si bono tei uansugwi buji mani nini khe? Ani hwnkhe to ang tabuk sana hwnkhe. Bulao andar bulao. Bulao andar bulao. Thik hai, hwnkhe? Dara song hwnkhe lachinai, dara song tongnai de. Kunu lachina kwrwi bai, sabo nugwi lachinani, oro lachinani bai chwng saya. Chwng tamo khlaina nai hwnkhe chwng social awareness nango. Mane, yang aswk di. Mane tamo khe dara song khai, abo bai kam khai tongma dara o bo pai dara bai tongma. Bo dara bai tongma, pai tongma dara. Hwnkhe ang khe gini pai dara. Aja bhai, aja. Hwnkhe ang khe pai. क्या नाम है? सलीम बोला था, क्या नाम बोला था? नाम? फिरोज। फिरोज, फिरोज। फिरोज को एक चेयर दो भाई बैठने के लिए। Hwnkhe phaikhe hwnkhe ang baire o tamo khe ang de wansukma 3-4 bosor pore nogo thangwi gari phuru phone gari ma hwnkhe nogo thangwi gari phone chalogwi tongmani ta. Gari chalogwi tongmani wansuk tongmani. Mane nogo pai. Okay. Para o nokni puji kwrwi? Para puji tongphano mane tamo khe bui o iko nogo mane tongthok chathok jaga mane busu. Tongthok chathok wansugwi ongkhor phaikha ta. Hwnkhe rang bo khai. Para o tamo income khlaimani no? Para o hwnkhe dara bwsa rang besa khaimani. Bwswk rok masa norok monthly? Para o bebostha khlai. Para o apun thik ri dara hisab tongna rwjak ya mane kom somoi. 10,000, 15,000, 20,000. 5,000 din tongo, kumpro 2,000 din tongo, kumpro zero balance abo hai ta. ठीक है। Kitna dagaro beton bwswk manani mo? Abo rai beton ma mane to 16,000. Boni same no, same experience tong khlai, 16,000 minus 3,000. Right? Oi. So tabuk norok to phaikha kosto khlaiwi Tamil Nadu ni simi Bangalore o. Nwng porina bo rwngya. Nwng porina de rwng? Nwng porina rwngya. Bwswk jora porikha nwng? Ang joto 6 jora se jora. 6 jora. Nwng khe matric fail. Nwng khoroknwi porina bo rwngya. Norok Hindi bo maya kaham khe. Hindi to ang aswk. Ang phaimani dara to ani ang thuk kaijak se. Kaijak se? Nini bihik bwsa tongo? Bihik to bwsa tong? Hwnkhe agi hwnkhe mama ta, ani, mane ani bwrwini bini mama, bo phaijak oro kisa. Okay. Hwnkhe bai bwsa phaima ta hwnkhe abo hai ta. Bo kaham. Bwsa, nini bwsa bwswk boyos wngkha? Ani bwsa 3 bosor, bwrwi. Hwnkhe bo kaham jaga no jamai, ano hindi hin twi phaima ta. Hwnkhe tamni Chennai so tongwi no? Ha? Bo jaga twi Bangalore twi mani? Ihi, o chwng de to Tamil Nadu o. A jaga nini mama bo tongo? Ani bwrwini bini mama ta. Hwnkhe tabuk bo aro tongkho? Tobo norok aroni simi kharwi ma phaikha. Kharwi phaina nangkha. Nangma bai kharwi phaina kiri de kharwi phai? Kibo kiri. Kibo kiri kha, kharwi phaina nangkha ta. Nam nang sukon ta. Mane borok aswk khe kobor thang ase norok bwthang khibi yang hawan sukha sukha. Tuma bul khlaima bai norok aswk je bwthang bai khe jakha. Mane a jaga chajana malik tongo dara, mane a jaga chajana malik tongo, mane borok alda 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 tongo. Hwnkhe chwng khe wngkha thang bwla. Tabuk norok tamo khaina muchung? Oro to tongna muchung na thangna muchung? Tabuk hwnkhe ma songwi hino ano nogo phaidi hin sar hwnkhe nogo ang khe nogo thanai hwnkhe bo hwnkhe oro kam khai tongnai sabo ta. Nwng da kam khlai tongnai hinsa, hwnkhe miya nogo thanai hinsa sabo ano? Ang sabo. Jugol. Hwnkhe samung khlainai khe Akash thanai hinsa samani. Nwng khe nogo thangsinai samani. Tabuk nwng nogo thangna bagwi nini nokni borok rang rohorsinai. Nwng khe samung khlainai bwle, kun jora thangna bwle. Samung khlainai. Boyos kakha? Boyos kaya adoro mane ang boyos kaya nwng khe adoro simi kaya. Oke, ang adar sara bagwi norok samung khlainai se boyos kaya o. Khoroknwi 2007, 2008. Ang na abo Aadhaar update khaijak ni bagwi se kaya ang da. Amo tai change khlaimaya, Aadhaar o waisa date of birth kaisa thang tai change khlaimaya. 2007, 2008 no bo tongnai. Nini ID card tei kaisa tamo tong khe PAN card? Omo se I card si dara. Tamo I card? Vote rimani I card. Voter I card. Voter ID tongna bwle? Voter ID hwnkhe 18 bosor khe Voter ID card hwnkhe 18 bosor khe mano. Nini khe kunda tong khe abo tei. Norok no ang 18 bosor kaiwi bai khe samung rwnai se. Norok no sabo idea rw baire phainani. Ang khe nokni bini sima phaio, nogo jamila wngya rang rok bo kwrwi. Nini babu tamo khai agi? Kun khai agi to kam khaio nogo. Nwng tabuk to nwng to samung khlainai, nwng to nogo thangnai nini to rubber rok tongo. Ang to rubber kwrwi. Samni samde. Da, da, chumpas phaio, rubber phaio ta. Norok hwnkhe stock khlai narwgwi phalo kha. Tobo to nini kaisa income source tongna bwle. Nogo thangwi tongo ta, abo hai income khaina ta. Thik ya, so nwng ta nogo thangnani sure no. 100% nogo thangsinai. But bahai khe thanai no. Nwng Oro tongo masa dara chwngno nainai tongo do. Bo jaga o? Oro. O jaga Bangalore o? Ang bo jaga tong. Abo chwngno nainai. Dara BSF. 17 tarik thanai bla. Hingke aphuru bo ang bo thangsinai ta. Bini logi thanai? Thik hai. Bono bo logi thangkhe to safety thangwi mano. No problem. Ticket khai? Ticket khai bo tini bo khai. Ticket khaina kok ta. Bo dara khe ticket khai kha. Khai kha bo bini. Bini confirm wngkha na, bo se tamo Guwahati ni train mano tamo? Direct Agartala. Direct Agartala se nani bini Hamsapar. Jodi confirmation maya hwnkhe? Abo tamo sanai tabuk. Bo khaimano sao ta da. So, tabuk song norok khna bai khna borok khoroknwi ni story tamo exactly. Exactly borokni story wngkha borok to nogo samung khumung kwrwi hinwi uansugwi phatar haste o naithok hinwi uansugwi phailaimani. But phailaimani yagulo probably bul wngwi thangana ba thik jaga khlai phailiya. Tabuk sudu lasima singsa kok sarmandi ki bat wngkha hwnkhe borok Tripura ni kuli rok bai sidi philip hwnjago. Thuna rijak hinwi da, thu da hinwi da, tamo hinwi abo sai malai kintu. Nwng Tripura o tongwi se nwng Tripura ni kuli rokno kiriya nwng phatar haste phai se nwng Tripura. Buji, buji. Bwswk lasima singsa abo. Tamo khorok bwswk borok. Bango ma, bon to bango. Norok to khitu ba kiri ni khari ma phai na bole tini. Aro tei baki Tiprasa tongnai kha tam khai tong sa jaga o. Borok khe chubanani phai maya. Nini chwng de bosona tong no chini dor tongo do ba kaisa ta. Borok bai chwng phai kya tei rok phai manu ya dara. Thik hai. Tini o video khlaimani karon wngkha kaisa social awareness. Chini Tiprasa takhuk bukhuk songno chwng awareness khlaina muchungo naidi. Phatar hasteo jemne naithok khe nugo temne aswk bo naithok wngya. Nwng jodi kaham jagao sokpaikha hwnkhe nwng kaham jagao nwng mannai ei naithokno. Tobo samung joto jagano kosto, emon kun jaga kwrwi je hamya hinwi kwrwi ba kosto kwrwi jatni samung kwrwi. Tini chwng oro phatar hasteo Tiprasa rok phai tonglaimani 10,000 ni se poito kwbangma tango. Tobo phano jotono jani jani samung khlai tongo, kisa misa problem wnglaio. Tobo khe problem no chwng miliwi suliwi ma cholilaio. Thamchi bai chwng kok choli wngna nangnai. Tobo hwnkhe tini naidi borok omo hai khe samung khlainai no uansuk phaimani der mas, ek mas ba koyek din beton sai se maya khu, khari se ma phaikha problem wngwi. Tamoni bagwi because lack of knowledge. Borokni thani knowledge se kwrwi je tamo khlaina nangnai ba bumtwi jaga tamo khlaina nangnai. Aswk beser beser o habwi nani uansukya wngwi city bisingo jeswk samung khlai mankha khe city bisingo samung khlainani bagwi phaimano norok. Tabuk nwng uansugo tongnai, but nini boyes kaya khu, 17 bosor se khu, 18 bosor se kaya khu. Right. Tei kisa kok ang sana muchungo jotono, jodi norni boyes 18 years kaya, 18 bosor kaya hwnkhe please ta ongkhordi. Ta sta phaidi norok Tripura ni phataro se ta ongkhordi kebo guardian sara. Jodi norok samungno khlai songno muchungo hwnkhe khlai phaidi, tobo hwnkhe 18 bosor kamani yagulo samung khlainani bagwi phaidi. Tabuk norok amtwi khe phaiwi borokno chwng samung rwnani phano chini bagwi bwswk tuk, bwswk tough, omo uansugwi naidi. Jodi Child Welfare Department jodi saiman thangkha hwnkhe chwng teibo chwng galak khlai thangkha. Norok bahai khe omo hai 18 bosor kaya boyos no bahai khe norok samung rwi man hwnwi. Tabuk ang nono bo suggest khlaio, boyos kaya kho, nini bo boyos kaya kho, nwng to kaijagwi bwsa sa si gwnang, nini boyos si do 18 bosor phano romkha, nini bwsa si 3 bosor khe nwng 15 bosor kaijak pai khai sile. Wow, very nice. Mane tam abo. Boyos wngkha. Lai kha ta bo mang tongo. De mwnai khnadi, omo kaisa chini Tiprasa rok sijana nang do. Haimano youngsters rok hamjak laio, tong laio. Tabuk nini case o phaino mwnai, ta lasidi, chwng live video o tongo. Chwng phunukna nango je chini borok rok bumtwi jaga o sijanani nang. Bumtwi jaga o tamo khlai khe chwng bumtwi khe kaham khe thangwi man. Abo chwng chini borok rokno phunukna nango, aswk ya sak chwng rwngya. Hambai norok at least video phainani gosika. Ani kunu problem kwrwi. Please, nwng je information nwng tamo sana muchung khe sai rwkhna age swkang. Please, te baire phainai muchungnai 18 bosor kaisa te ta ta phaidi. Tam hwnkhe kaisa kaham jaga nai phaima khe chao belai no. No kok si. Sungma nai tei te tama nai su. Khwnari, tabuk 18 bosor kaiwi nini malik tangwi khari rok abo dang bujikha tabuk. Tamni bagwi bo tini norokno khari ma rokha, tamni khe norok 18 bosor kaya. Jodi police case wng thangkha hwnkhe malik romjak. Haini bagwi malik norokno khari rohorwi kirijagwi. Sudu police case ta wng thung, police case wngwi norokno fine man phaikha norok 18 bosor kaya khe malik ni upor case khlainai. Haini bagwi norokno bo khari rohorwi. Malik bini lama naijak thangkha. Right? Nwng to nini jwngjalo kwlai khna bwle. Tini borok na hak siu na bak. Right? But still, borok himmat khlai phano ongkhorwi phaikha. Ang bai guidance khlai tongkha, chwng phone twi phano guidance khlai de khlaimang khlaimang tini o jaga sok phaikha. Tini borok lama siyawi phano video call khlai chwng joto sijak wngwi si norokno sawi mano. Jodi nwng sijak ya ang bai bo contact kwrwi khe norok bahai khe sok phaikha. Ang nini YouTube o phone number nai mano. Jodi chwng bai contact kwrwi khe norok bahai khe si tong ba. Haini bagwi sao joto Tiprasa takhuk bukhuk song je phatar haste tongnai rok norok please, please, please. Tripura People Foundation bai kwrwngwi tongdi, joto kisu jor khlai manmani khlai di. Tobo hwnkhe jwngjalo klaiya khai tongnani bagwi chaitokdi. Sorry, sorry. Tabuk chwng jotono samung khlainani phai, kosto khlainani. Ang sao mwnai nwngbo nogo thangphai. No. Suresh bhai, Suresh bhai, Dinesh baat kar raha hoon. Suresh, Dinesh here. This is my other number. I'll call you up. I'm in a meeting now, so I'll call you up in some time. All right, thanks. Okay. Nwng bo nogo thang phaidi, please. Samung khlainani hingkha khe phirok phaidi, 18 bosor kamani. Tei bosor kaisa nasingdi, 18 bosor kadi, aboni pore phaidi. Ba tabuk nogo thang mano, nogo thang phaidi. Tabuk kwrwi ta, tabuk thanai rang, bosor kwrwi ta. Tabuk ni nokni borok rang nokni sa. Ani simi se honai. Nini bwswk rwnai ba? Ani honai 8000, 7000. Hwnkhe ang bini thangma norok hornai thang de, bono ulo swi rwdi. Tei mai sano bole. Jab to suna tong nai, tam nai to, mane te phano, tabuk chwng aswk rang thana mano ba. Thangwi mano. Train bai thana nale, thangwi mano. Thangmai to bere kaham kok se. Tei 2000 se phano nogo sana ri nini ama no phano. Right? Jesno phano nini mama kaka joto tongna bole. Kisa misa le chubai mano le jona 100, 200, 500 le chubai mano le. Nwng oro tabuk kwlai kwchaui jwngjal wngwi tongwi to chukya. Nono samung rwnani samung ri mano ang ri maya wngya tobo hwnkhe ang riya. 18 bosor samung, 18 bosor kajak ya hwnkhe ang samung riya sujak. Nwng ano sai phano nwng request khai phano ang nono samung ri maya. Ang khe general o thang ang hwnkhe aswk da nangya. Tabuk nai di norok bo dara bai thang khe dara kaisa okra borok tongo, borokno logi tlangwi thangno. Bo guide tlangwi. Bo guide khlai tlang thangno kun tension kwrwi bo bai thana khe bo jesko phano manage khlai tlang thangno. Tobo hwnkhe bini borok burden thar. Khorcho torcho chanani thanani jotono bini uporo ta khlai di. Mane norok yago je rang phaimani abo bai norok adjust khlai norok nogo thangwi mano. Alright? So omo wngkha chini Jugal Debbarma bai Akash Debbarma, borok wngkha Khowai Champahar ni. Bangalore sok paikha, unfortunately nwng bo Khowai. Ang Khowai Koilampur. Koilampur ni. Gana gana bole Champahar Koilampur. Oh, Pritom, Pritom ni bo Champahar kwlaio. Ang bo se Pritom ni. Chalo.